Koranachida ari ne insare sha, ane Koranachik mwane jesa tsasa tuta sama ane ari che rawa nungpala yade jeshin jo jire sha, duks Korangi konlo dewe ina da konlo shibju ya pe yo sare dwa. Ina ya ane yaoram chin jaga shubha tenma tangpo re dwa. Tadi yamtsawa shibush tongson, mazane da Korangi kwa la yade zawani ne konyo eme, tonyo eme, tonyo eme, tenja indi tsumba Korang da Tōpkiyā kēkiyā liyā mīdī rēshī yā chīk tōpti kāla tōngyō yā tō tō anī kātē rēshī nā anī nā bātsu tē chīk kōla kēngiā yō nā tēnā mā tē shēsh kio rō nā tā ngō nē kāpē kāpē mīdī rē tōp tōp lō tōngyō yā tē tō o tē tē shā tā ngō nē chīkiyā kē rāngwā lōng bāla yā kē chīkiyā rāngwā lōng bāla chā nō chō nē dharam sāla yā tē lē bā tēngmā tāng pō chā tē kio lō shi tā lō shib chū chā kē rū tō tsambā anī chīk kia rōm shī chā gā shū bā tēngmā tāng pō chā tē kio tē Tēzē kēng tsāwa rōba chī tōng sōng, anī tōndā yā nī tā kōng sū yī mē, kānā yī mē, kārā yī mē. Hō tīndē kōla yā nabu tsō kēng yā yō nā tīnā mā tē shēsh kiong rō nā. Hō tīndē shū yā yī, tā ngō nē ngā tā bū kī, tā chē kē, yā ā hā mā hō nye tē tō lī yā tē pēntō shūng kī rō wā. Hō anī tā hō tīndē shī tē shā, nabu tsō kēng yā yō nā tē shēsh kiong rō nā, chē nabu kū shū yā yī. Tēring yē kōng sū chō jē wā tē tōme yī, sēm lā kā tō tsē mē chū.